Waithou Apunba Meira Paibi Loop amadi Waithou Educated Youth Association WEYA Club Waithou na sinduna ngasi Senkhai Thumkhai Toubiganu Haina Wakat Mifam Famkhre Waithou da pangthokkhiba Wakat Mifam aduda Waithou Apunba Meira Paibi Loop ki Secretary Mutum Bijiya na haikibada Lamdam asida thokliba erang asina maram oiraga mipum khudingmak chafam thakpham khangdna awaba kaya mayoknari Waithou gi Leikai manga asida lenga ki thabak taubasu thoina leite hana su-nomlaga karbar lalon-etik tawraga amadi thambal thamchet heklaga imung manungda pujaramba amadi hingjaramba singsu erang asina maram oiraga loinamak leple awaba marak asida Senkhai Thumkhai kaya tawsilakpa asina henna awaba mayokna halle erang asina maram oiraga chingkhong chingya da leiriba singidamakta Leikai manga asina ngamba mating kaya tawduna lakli mamang sahigi May 3 dagi Lamdam asida thokliba erang asina maram oiraga miyamna thengnariba awaba kaya asigi mathakta Senkhai Thumkhai na miyamda amuk henna awaba piba asi nungaijade makhatana Waithou gi Leikai manga asida puba thangba ngamloidaba Senkhai Thumkhai Toubiganu loinana Lamdam asigi lengak nasu Lamdam asida thokliba erang asi athubada loisinaba hotnabiyu miyam pumnamak wanare haiki Wakat Mifam aduda lan manungda Senkhai Thumkhai Toubiganu puba thangba ngamloidaba demand Toubiganu micham miyamda aki akhang pibiganu haina thaba placard sing sizinaki Waithou Leikai manga gi oibasida subam nombam leitaba ledi hana seisida lalon-etik tawjaramba mayamse lalon-etik tawbasum tayade tharo thamche thamal hektana yonlaga khoigi imung manung puriba mayam adedi seisida khoi Waithou Leikai manga sida thabak tawba habidi service tawba kaya leijade adugi marakse surono machariba wariba maraksida khoigi Senkhai Thumkhai gi Leikai da lakpasi yam nuaijade lan ngasi May 3 dagi horokpasida khoi Leikai dagi khairaga chingya tamyada leriba isa singi tamakta khoi loina lani tamta mateng pangjaba ngatani Leikai yam kana leijaba sunachade adugi ehenba Senkhai Thumkhai sing Toubiganu ana haijage na thamjaba Wakat Mifam gi loina sarkar gi maikai dagi su haitare si lan ji loisin bidanaba khoigi chief minister gi magi desu khoina wafung khara su